сылдьабын. Билигин биһиэхэ ярмарка буола турар. Биһи класспыт бу манна атылыр, каравай атылаһар, пирог, синабон, онна бу кыра фрикаделькалар. Барытын бэйэбит астаабыппыт. Бу барыанньалар, бу морс, бу барыанньалар барыта. Отону бэйэбит оҕолорбут барыта хомуйбуттара. Бу фрукталар 105-нээх. Оҕолор бу манна корзинаны илдьэ баран атылыыллар. Бу манна өссө бу манна корзинаны оҥорбуттара бээлэрэ. Здравствуйте, бу пирог бар. Мин ийэм астав пирога хэтон хаковайда. А билигин болонан ярмарка болотура Майнская лицей кэнэ. Мин ахсыс иккис класс үөрэнээччитэбин Тимофеева Инна. Биһиэхэ улаанан бу фирменный блюдобут баар. Мына ассорти курдук мясной ассорти. Балык, говядина, уонна кус бар. Бу улааны балык таһыгар хортуоппуйунан корочка оҥорбуттары мин одноклассникым оҥорбута. Онтон уонна шарлотка игин баар биһиэхэ остуолбутугар. Биһиги остуолбут тематиката морской бриз диэн буолар.